Roguma sinna fear amach ó cúchail dúirte. Nuair a d'eas mé suas agus bhí uaireann an tíl cloiste agam, óthaí mé nár ó aon sonas ní suailcí na peiliú ar an uaireann sna líist. Ceannabhain na spéire le hiontas leis an uaireann seo, an tuaireann na stise ar an tíol.